umaga pagkasama si Henry Maceda. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Ano pa, be? Sing na! Morning Hirit na! Kasama si Henry Maceda. Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Mas maganda pang umaga pag Diyos ang inuna. Pangalawa lang po si Henry Maceda. Sala sunapindot. Pasensya na po kamuta. Napahalaba so horon mi kan so paratin ng pandesal dyan sa luwas. Ronald. Napahalaba so horon mi kan paratin ng pandesal. Suryawa na nga kan so nakapila. Ano na ngayon? Tama ng oron. Mabakal kayo kaming pandesal. Nadagitan ako. Sige nga po kuya, bye-bye. Gayon. Gayonon. Magayonon ang pagkaaga. Maka-enjoyon man ang pagkaaga. Pag ang kahuron mo marayon tabi sa kapwa. Hello, how do you do? Good morning tabi mga padabatang mga teachers, mga padabatang mga senior citizen, mga padabatang mga kasambahay, mga padabatang tabi ng mga estudyante, mga padabatang government workers, mga private workers. Good morning. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-Morning Hirit. Good morning, tabi sa mga taga Legazpi City, Probinsya Calalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, tabi sa mga nakatutok sa indang mga radyo. Maray na aga. Okay na. Good morning, tabi. Kumusta ka mo? Ismail daw. Tedo kidit sa ng ulok yan. Tedo tabi kidit sa ng Ismail dyan. Parang murosot ng pagkaga. Ano ba kaya? Sigan ngurub-ngurub sampangan kang radyo. Pag nagkaganda ko yung istorya, sigan ngurub-ngurub sampangan kang radyo. Relax po, relax ha. Kasi kaso ang pagluto, langani po na ayos na sa tuyang aldaw. Anong aldaw mo niyan, tabi Ronald? Friday, September 6, September 5, tama? September 5 ngayon. Mauran sa pagkaaga. Pag mata kong mga alas 4:30, nag-uran na. Hanggang ngunyan po, nag-uran-uran. Sana po dyan na hapon, pumundo ini. Taigwa kita ki coverage, mga tugang kan ibalong festival street presentation. Uda erak man kan sa mga maralakaw dyan. Maralakaw dyan, mga tugang kung sino po maging mauran. Ang parada po mapon sa Bill Amor Subdivision. Pasiring po, mga tugang sa sentro kan Legazpi. O pasiring duman sa asin, pasiring sa Legazpi Boulevard. Ang apod kayan, ang apod tabi kayan, ano nga na apod kayan? Ang apod po kayan, ibalong street presentation. Yan, mahiling dyan sa mga characters, mga tugang ni Baltog, ni Baltog, mga characters tabi kan ibalong epic. Buda mahiling man kung si tabi si Baltog, Bantong, Baltog, Bantong, Banchon. Ano sa nga? Bantong, ade? Bantong, Baltog, sige na sa tabi Ronald, Hanjong. Yan, yan na tulong yan. Epicong, yan pantulong yan ang mga bida, mga tugang sa ibalong epic. Yan. Alright, sige. O di kumusta po sa tuya ng mga kababayan? Mag-text lang po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Dahil ko aram kung kumusta tabi ang panahon sa lugar nindo, pero di po sa Legazpi. Mamaya tawagan natin ang pag-asa. Tawagan natin ang pag-asa mamaya. Sabi ni Pading Ray, deka mo magsarig sa kayamanan na hinabunan, mayo iyanin karahaya na idudulot sa endosal daw kan kasakitan. Sirak 5-8. A blessed Friday everyone. Salamat pa di kong amigo. Ara mo na, Ismail. Good morning, Pading Ray. Ika naman talaga What's going on? Tunay. Good morning, tabi amigo. Kumusta po ang satuya ng mga birthday? May mga birthday ngunya na pag-aaga. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga.
Text po ang sa inyong mga greetings sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Sa inyong programang Morning Hearing. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Aramon tadawan mga latest na report. Hali po dyan sa luwas. Kasabay si Ate Angel Mostasa. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay. Sa mga dugang tapapong bareta, nakalatag na ang mga seguridad na i-implementar kan Legazpi City Police Station, katuwangan Albay Police Provincial Office, asin ang Police Regional Office number 5 para sa street dance competition at siya na pagkahapon asin sa Bini Concert sa Aga sa Old Airport sa Barangay Cruzada, Legazpi City. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagtarangkan Hepatura, nasa 168 kapulisan, ang itataltag ninda sa man iba-ibang lokasyon dahil sa paglalauman na pagrusukan mga tao na mahiling at siya na hapon sa siyam na contingent sa ibalong street dance competition. Sinabi ni Panya na akwera sa mga bantay sa nasabing aktibidad, mantinido ang sa ilang mga personahe sa man iba-ibang mga post na nakadeploy para sa makaskas na pagresponde in caso may mga pangyayari o emerhensya sa palibot sa pagikang 5 minutes response. Siniguro man ni Panya ang kahandaan kan sa ilang kapulisan para sa pagtaon ng seguridad, lalo na sa Aga na ang Bini Concert, pigalauma na nasa 30,000 na mga Bini fans o blooms ang magiging presente sa pinaka-highlight kan Ibalong Festival 2025. Sabado ito, di? Sabado? Yes po, VP. Oo, okay. Dahil oras matara sa mga taaraman para dabagahali sa Viramo, di ba? Ano yan? Isasara ang buong Rizal Street na anong plano tabi dyan? O haplin lang? Ang nakakuha ko duman, VP, sa Itigpaluwas na anunsyo kan traffic division, buong Rizal Street, kung dyan sa may Villamor po, ang isasarado. Buong Rizal Street, po sa Villamor. Okay. Yes, VP. Hanggang sa? Hanggang digdi sa may, ato na, VP, i-check ko po. Hanggang digdi sa may, Rizal Street? Sentro Apo. ng Legazpi? Yes po, VP. Going to Boulevard. Tama? Apo. Anong oras masara? I-close yan? Alauna nin pagkahapon. Alauna? Dahil apo, ang assembly time, 2:00 nin pagkahapon, asin so competition proper, mapuon po 3:00 Alas 3. pagkahapon. Okay. Di, sige. So yan, VP. So, may ang mga may duwan- lakawon kayo. Medyo ingat-ingat na mo. Atab-ataban mo na sa mga aras sa kasun mo niya na agata. Pag nakulong ka mo dyan, tapos, Puro halawig po pati. bata medyo mahigpit mo niyan ang parabantay sa tinampo. Na, So, yun, pass mo. So, car pass mo, tagtaod. Tinawanan mo na kung, ginawa mo kung car pass. Nag-reply sa Kuya Kasubanggi, VP. so, Maalas so- 8 kibanggi. So ano, dem ako hinagadang kigaring nga so banner nga welcome Henry M. Dekaan. Tagtaod, VP. Sabi ko na po sa red carpet. Bugiro ngayon sa Albatan. Okay, sige. So yan, VP. Ang mga storya pa halit sa luwas, Angel Mustaza, DCGB. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwa. Sina! Morning Hirit na! Kasama si Henry Maceda. Good morning kay Bossing Leonito Gaviria. Nahiling ko ini sa Ayala Mall. Kanuminaging aldaw. Bossing Leonito Gaviria. Maray na agatabi sa imo, amigo. At saka, pa-shoutout po sa mga handmaids of the Lord. Albay, lalo na kay Sally Aike at Mina Buere. Uy, saan ko nagkasarabat inikan sarong aldaw? Nahiling ko ini ng mga miyembro kang handmaids of the Lord. Albay lalo na kay Ate Sally Aike and Mina Buere. Nahilisay ko na ato paran ining mga grupong ini nga niya ko. Ay duman sa kwan. Duman sa piyesta sa Bakakay. Sabi ko pakisabayan man tabi nindo ako sa pangadji. Iyo nga niya po. Nga niya ko maligtas kita sa ano man nakapahamakan mo na tukso sa buhay. Iyo nga niya po. Salamaton tabi. Hello, good morning. VP, Good morning. good morning unon tabi. Good morning. Good morning onon sa imo. Bago ang gabos tabi. Inhale, Exhale. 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 Inhale, Exhale. exhale. Yan.
gusto ko lang David masiguro kaya na sa pagkaagang ini, normal ang BP mo. Normal ang pag-iisip ko, ade. Baka David magpa-US ka bigla eh. Iyong... Bobo ka! Remember BP, Oh. remember, dakulong digyan nagsasakit sa Bicol na Iyon na sakit nga. magduman sa health, Iyon na nga, dako na nga ipulig di. kahira, Dako na nakapila dyan sa DSWD. Are? Exhale. exhale, good morning. Good morning. Latasong kan joker na ini, oh. Bata ka, anong aldaw ito na? Igo akong kahuron. Habang nag-uuron kaming diba, sabi sa kuya, relax lang po. Inhale, exhale. Ay nako. Good morning, Tabi, sa mga member kan handmaids of the Lord. Nawara sa mga karakter kan ibalong na si Tambalos. So, sikaton ito kang panahon kan iba pang governor. Ban man talaga, hinali, medyo distracting po ito eh. Good morning kay Madam Melinda Win ng CMD. At saka kay amigong Jonas Rosal, maray na aga Tabi sa imo amigo. Ban man kaya ito, medyo disturbing ito na karakter na ito na si Tambaloslos. Ikaw magparahanap ka yan. Mga karakter na yan, si Tambaloslos. Ang hiling ko, gari, kuwan man, gari oral daw tama na nahiling dyan sa telebisyon. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Si Karen Ala may report. Good morning, Karen. Morning, VP. Cargo pa man ginaray kan presenting contractor kan Peñaranda Park ang pagpaslab o konkreto kan atot kan stage digdi matapos mag-urulay kan nangyaring pagrumpawg kan retractable stage digdi kan man uminaging aldaw. Ang impormasyon na iyan, ipinaabot sa DCGB News ni Arthur Gomez, personal kan Information Office kan DPWH 2nd District Engineering, kung sa embase iyan duman sa pag-urulay kan kontraktor, DPWH Region 5, 2nd District, as in Provincial Engineering Office, susugdigdi. Daiman ginaray ning pagbabago sa magiging kontraktor kan patrabaho kan bagong plano sa stage, as in sinabi na ang fondong gagamitong digdi, sa laog pa man ginaray mismo kan 96 million pesos na pondo sa pagpakaray kay ning Peñaranda Park. Day pa man nin eksaktong pinahayag na kantidad kung piraan makukuha sa 96 million pesos naan, halagad sigun sa DPWH 2nd District, ang eksistidong kontraktor kan parke, ang makargo man ginaray kayan, asin magkakaigo ginaray nin paghururon, may relasyon sa pagpakonsuhil kayan, mantang sa oras na maamana, ang plano o pati sa disenyo kan pagpaslab, isa sa publiko kan ahensya ang opisyal na disenyo kaini, kaiba na ang fondong gagamitin digdi. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa lawa. So, mga update ang kan mga pangyayari, mga tugang dyan po sa palibo. Siyempre, taday pa man naka-turnover yan, mga tugang, alangan man nagastusan yan kan gobyerno. Ang magasto tabi, so kontraktor. Yan, ha? So, may naghapot din tungkol sa suspension of quarry operation sa probinsya ng Albay. Nakuha ko na tabi ni, excuse me, napasadahan ko na ini, Toto, tababalikan ta, ha? Dabi yan na may kinaraman sa suspension, mga tugang kan quarry, temporary suspension, kan quarry operation sa probinsya kan Albay. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo, lumang kita mga tugang kay Al Armario. Good morning, Paring Al, pasok. Morning, pade, rainy morning naman. Iyo, makusog ang uran? Among kami nakusog. Okay. Naman. Pero giraray na nagpagiromdom ang alkalde kan Legazpi na dahil magparatarapok din basura. Lalo sa alog o sa kanal. Yan ang padagos na pagiromdom. Di Mayor Isiam Ismael may relasyon sa iyang Memorandum Order number 1 na declogging kan mga line kanal. Sa kunyan, ang DPWH padagos man na nagtatabang sa gobyerno lokal na madiklag ang mga paradong salog asin line kanal dahil yan sa kabaglaan man kaniba. Basura talaga ang nadidiscovering rason
kung bararado ang mga line kanal. Siring man sa mga salog, reparo, ang pagbulos ng mga basura aling sa iba-ibang mga barangay. Pinaluwas iyan dyan sa may Dap-Dap area, dyan sa Orosite, dyan sa Victory Village, Baybay, asin San Roque. Tayo ang mga outlet kan tubig baha aling sa salog pasiring sa dagat. Kaya pinagaplano ko niyan kan gobyerno lokal na magburugtak ng mga net, garbage net dyan sa mga barangay para mariparo ng gan kung sisay ang mas baglang barangay pag-abot sa basura digdi sa Legazpi City. Marikan, magtawag kay award si Mayor. Iyo nga na naisip ko man. Pareho sa isip ta. Gari, Kung sisay ngaya. ang pinakadakol na Pag-abot basura, kang may year award. end, most bagla. Pinakabaglang barangay. Gari, most bagla barangay. MBB. Oo, dahil ito madadala sa Pakyo. Si, ano yan, napodkaan. MBB. Ay, warang award. Bagla award. Ano yan, Katulelat award. ang logo, sarong basura harang suro pa kay basura. Okay. Na pa rin, yan na itong kalas kanyang informasyon. Digdi sa lumas, Alarmario, DCGB. Salamat pa rin Al sa report. DCGB, Baretang Bareta. Tapos na mga tugangan, mga baretang unya na pagkaga sa headline sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Katuwang si News Director Mar de la Cruz para sa mga headlines kan mga baretang yan. Good morning pa rin Mar, anong latest Good dyan? morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Tigahalat sa Oron. Suron? So, pagkaagang Ororon. So ikaduang serye? Anong Day pa? Ikaduang serye? Pati si Primo, nag-aalat sa mo. Paday. Pagkatapos mo na. Good morning, kay Primong Raul Calyo. Natusong ko ini si amigong Raul na kung anong pigahalat mo, amigo na. Makaugmahon ba kayo? Makaugmahon. Bata may nabarita na kung sa mga listeners na pala, nagugurumod-gumod sa ampangan kang radyo. Ano na ngayon? Alright, Presidente Bongbong Marcos, dahil tutugutan na maging Indonesia ang Pilipinas dahil sa karibukan kontra korupsyon. Mantang St. Gerard Construction ka mga diskaya, binarabad ng dugi ka mga realista. Grabe man. Pininturahan pa, binandal so pudal. Binarabad palang kidugi. Tapos pinalo pang gabaon suging. Grabe. Ade. Kaya sabi kan Kampo Diskaya, tigadalan ang pagplantar ng kaso sa mga nagprotesta sa St. Gerard Construction. Sabi kang pulis, malicious mischief ang pwedeng ikaso. Pwede, ade. Ako. House of Representatives kinumpirmar na nagpapabulong sa US si Congressman Saldico. Pagbalo sa 8 billion pesos firearms insertion sa DILG budget na imbestigaran kang Kamara de Representantes. Mas dakol pang opisyal kang PICAB, biglalao man ang madimitir sa pwesto, sigun sa DTI. Nainot sa pamayo, may nagsunod pang duwa. Ang sabi kan DTI Secretary, biglalao man niyang dakol pang masunod. Ayun, And sa mga masunod daw, i-anunsyo niya kung siya magiging OIC. Okay. Korupsyon sa gobyerno, kinondinar, kan 30 darakulang grupo ni mga negosyante sa Pilipinas. Mga pinag-courtesy resignation ni DPW Secretary Dizon sa Laucan Ahensya, nadagdagan. Isinabay dito Assistant Regional Director, Ay, Salbatana. tapos Assistant District Engineer. Unya sisay nan maasumir ka do pisinang an. Day, man, tugon man, day ka man pwede maghali. Aday ka man Hanggat day mahali. pa'y approve sa imong Resign ka resignation. sana? Oo. Ayun, okay. Nag-officer ka sana, pero day ka pwedeng maghali dyan sa pwesto mo, sagot day ka pipahalit na abandonment. Ayun, Duty, So item mo, saan mo pa manggirara ito? Yaong pa. Di ba? Halapan mo sana ang verdict sa imo. Kung ikaw Okay. maitay o maluwas ka na siya. Alright, understand to? Booklet. Dahil nagkaipuhan sa senior discount para sa pagbakal ng bulong sigun sa FDA. Natada. Nakabase sa lay. So dahil na kayo pang magdarang lista? Dahil na ID sana, Dahil ID. na kaipuhan magdaraki itong booklet. ID lang, ID.
ID sana. Ay, di lang. Okay. Pero siyempre taan kunyang baga panggandi na receiving papel ang mga butika dahil nasunod. Iyo baga. Dali yung gagan. Tuwang kayo magbakal sa radyo. Ayun, ang ani, mga pilosopo ng salamatan ini. Nani mo nagurang na padusahan pa. Pagpara pa pumunahon pa. Kaya May iyan ko na pagpara pa konsumeron pa. Iyan ko na dapat antimano kung may tataramon duman sa sentral. So, pigil na Automatic sa ba yan? baba. Bakit mahanap ka guidelines? Di padaran tulo sa mga butika. Hindi, magkipusyos ko. Oo. Paggalon. Gurang napasakitan pa. Yun na nga ni, kung na siya nag-edad na, pigkuhan na yan, pigpapadaba na yan, pwera padipisilan. Mas maray nga ni, baga na pag may edad ka na, pigpapadaba ka. Hindi kan aram kung gurang, magurang ka man. Yun na nga ni, agurang ka man nga noy. Kaya baga yung baga na, ika may edad ka na, may nagpapadaba sa imo. Diba? Okay. Ayos. Basta kayo, Ayos. 60% kang gastos sa pagpapabulong, patantakan mga pasyente. Kay DOH Secretary Herbosa. Dahil pa na nakakabot duman sa target na 20% na sana. Okay. Loy-loy na sana. Relax lang. Yan. Presidente Bongbong Marcos mabiyahing Cambodia para sa Sarawak State visit po noong September 7. To Okay. September 9. Kay banan si Primera Dama Lisa. Alright. Utang ka Pilipinas, posible daw na magbaba bago matapos ang 2025. Because sa Bureau of Treasury. Yan. Okay, so yung BP ang mga headlines na pag-aga, bigyan ng PYT Enterprises. Anak po sana Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo, i-BY sa niya ang 24/7 konektado kung pang-idaing load. Ang kayo po na nilin modernong radyo na digital, Yan. na pwedeng radyo, pwedeng telepono. Magdamag ka mo sa Multipurpose, PYZ. Yan ang Multipurpose. magdamag mo niyan. Medyo, lang kinit ang presyo para sa mga pigagamit ng unyang. Pero, mas mahiwasan coverage. Yan. Maski sa inyo lumuman sa Pilipinas sa kinaban, lusot ka dito sa tuyang radyo. Pwede ka makaapot na may cellphone siya. Yan. Yan. Okay. So, yan dito mga headlines. Sa Lisa News by Marty Ladeng Iba. Good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat pa rin, Mars, sa mga headlines. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Aber daw ta, tistingon ta na sa pigahalat nindo kung dutingon yan. Aber daw. Ay, nako! Baka nagdamdam talaga, Ronald Adi. Baka nagkon talaga na, baka binalik na naukan sa iyang muto-muto. Kinatbi, garang masuri talaga ako kaya ningon niya na aga. Pangyari sa maaba ka, cannot be reached. Sa kabila. Di siya makadulag. Di siya makadulag. Ako na. Para-paraan lang yan. Para-paraan lang. Madali lang, ha? Alas 5:40 na po ni Naga. Ano nang... Huwag kang mag-alala, di ako iiyak, di magdaramdam, kahit Morning po. Good morning! Yes po, VP. Good morning. Bakit hindi ka sumasagot doon sa isang cellphone? Saro lang ang cellphone na dito, sir. Isang cellphone lang Saro ito? Isang cellphone Opo. lang? Kala ko, hindi ko matawagan yung isang number? Pero sa saro na cellphone lang po yun. Isang cellphone lang? Dual SIM? Opo. Kala ko nagtampo ka ng tuluyan? Ay, daiman. Wala ka talagang tampo? Wala man. Sabi ko, Nakamove on na. Madali man lang, nagkaroon na kita kasapon, di ba? Opo. Anong oras ka ngunyan mauli?
Alas 6 po. Ay, ito may komplikado talaga, di. O, sige, di. Ano, okay ka na? Makiray na. Maray-ray ka na? Medyo, ang bilis mo makamove on, Ay, ganun talaga. Oo nga, ano? Oo nga. O, sige, di. Okay na rin ako? Mag-forecast ka pa ngayong araw? Gusto mo mag-forecast o hindi na? Ay, mag-forecast man nila yun. Ba't madagit ang mga Yun na nga. paraantabay. May naghapot pa din sa mga listeners kung kumusta ka na. Nga ako, okay man ngayon. Okay man pala na, di. Nga, Opo. ano si mama? Dahil naman si mama nagproblema? Dahil naman nagapot? Dahil naman. Okay. Pamutang na kan buot. Ano? Naaraman niya na kinyata. Nasabutan niya ma, nasabutan niya. Opo. Oh, pero ikaw, mas nakaintindi ka, ano? Ay, syempre. Very understanding ka man pala. Okay. May namumuo pati. May namumud ang LPA? Dahil man, namumuong alap. May alop? Di naman develop yan sa iling mo. Di naman develop. Baka ma-develop yan. Kumusta kaya ni Picto Kaan? Ay, at yan paghuli. Makakaon na. Maraman ta kung ma-develop. Ade, no rin daw yan. No rin daw siya pwedeng ma-develop sa iling mo. At yan. Adyan. Adyan pala. Sige na. Go ahead. Anong forecast ha? Basta nag-uuran mo niyan. Go. Opo, para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 5 ng Setyembre, araw ng Biyernes, ang Bicol Region ay makakaranas ng mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran, asin pagkikilat at pagdaguldol, dulot niya nitong southwest monsoon or ang paros kang habagat. So, nabanggit nyo nga po na yan medyo nag-uran ngunyan. So, araw kaini ang expected tang weather situation ngunyan na aldaw. At gayon pa man ay wala man kitang tiga-monitor na bagong low pressure area or bagyo. Pero expected pa rin natin na yan, may mga pag-uuran lalo na po sa bandang hapon. Mali sa ating temperatura ngunyang aldaw, inaasahan natin na posibleng umabot ng 26 to 31 degrees Celsius. Particular na dito sa probinsya ng Albay. Bale, yun po ang ating weather forecast. Yun po si Alexis Redivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Oy, anong ma-duty ka saga? Opo, sir. Ay, at siya nabanggi. Wala kang duty bukas ng umaga? Duty man gila yun. Sa bukas ng umaga? Opo. Okay. Hintayin mo ang tawag ko, Sige, sir. Okay, bye-bye. Bye-bye, thank you. Bye po. Ingat. So it's only fair to lay in. Ano mga music mo, Ronald, dyan, tabi, Ronald? Hold on, I'm gonna need a little time. But if I ever fall in love again, sometime when this broken heart can end. Hello, good morning. Good morning, Kadoroy. Good morning, Kadorat. Ara mo an ipangajisay mo. Irayo ka sa kapahamakan. Iyo po, dakol talaga ako mga nagapangadji. Tatok sa day na. Tayo na sa buhay mo. Latasod. Day na sa tukso. Sa Saba- kapahamakan na sana. Oy, kasabay tabi na nag-epekto ang mga pangadji na yan. Sa ano man na bagay. Sabay ka sa kapahamakan. Sabay mo ako tabi sabay mo ako sa... Tatok sa day na. Ako'y pangadji ako sa mga binditadong kalag na nagkabiritay sa mataanag, okay? Iraray ka malugod sa tukso. Oo. I'm sure. Gari, Mapatay ko Kadoroy dabi. sunamumuong, sabi niya, sunamumuong panahon, gari, ang ngarang ka ito, tukso, ade? Tukso. Tukso.
Kay rami ng winasak na tahanan. Oh, sige, salamat. Sus, kapag kaagaga din mahal na Diyos. Alam mo na, tabay, may mga reaction din ng mga listeners na. Ayun daw si Dr. Alan Lucanias, matrug pa gayon. Alright. Jim, good morning Jim. Pasok. Nag-text ako kung saan ang pag-asa na. Ha? Nag-text ako sa taga digdi sa third. Anong sabi? Siya ngayon opisina kan pag-asa. Ay, gari, may namumuo talagang sama ng panahon. Ah? May namumuo ng sama ng loob. Gary trouble eh. Ano? Gary trouble. Yung nababasa mo? Yung nababasa mo, ha? Sama ng loob ang namubuo. Namumuo ng sama ng loob? Trouble. Selling mo, trouble ang mangyayari? Kuan intertropical convergence ni pala. Sarabatan ini kan maray na paros pagkatapos maraot na paros. Sibuton ka kay samo-samo. Ano? Sibuton ka kay samo-samo. Na, sinimbag mo? Dahil ko pa man na simbag. Tuma-report ako nga ni. Pagka-report. Advisean mo? Ano? Kalma lang po, kalma. Anong kalma? Kuan mas na ito nantig mga pampakilig in the morning. Yo. Paguna ngayon niya, kurang na pagkangay siya. Grabe man naramtaram. Di lamang mina-relax. Iya man sana sinab, anhapot pa lang sa mo, liputon man sana di. Dahil ko manaram niya kuan, dahil ko manaram ang location kan pag-asa. Maray man. Tanto napunan mo sulod, reimburse mo lang sa kuya. Explikaran mo, ha? Dahil ka naman dahil nagasimbag saya, kay uraga na. Tatusontak. Put. Sabi pa din. Awinda. Sige, go. Digdi sa Albayta BBP, sulamintingan libon ang may physical therapy facility. Kung saan makukuha ini sa likodan kan RHO. Ini ang barita ko, abot ini sa imo. Kasod sa regular na sesyon, nagpasa resolution si Kagawad Mark Ian Cortez, ang chairman kan Committee on Health sa Sangguniang Bayan kan Libon na sinagahagat sa paginin resolusyon kay Mayor Mark Rigor Saison na kung po pwede mag-create nin sarong plantilla position para sa registered physical therapist. Initanganing magamit ang pasilidad na iguanin rehistradong para hilot o para therapy na naka-duty araw-aldaw and mag-serve din na income generating pag iguana digdinin registered physical therapist pwedeng mag-accommodate digdi maski bako taga Libon maski puro paano may bayad and taining pagpa-therapy palan kamahal lalo na kung ikaw dyan sa Legazpi. So ang mga siservisyoan kay ni so mga patient stroke patient, mga senior citizen, mga sports injury as in iba pa. Dangugon ko si Kagawad Mark Ian Cortez. Sa rason na recovery once na hinakakan the registered therapy, pwede maligit ka yung income generating facility. Sa rason na yung facility actually lumal pa hindi lang sa Libon sa Libon lang ni kuakan na physical therapy facility digdi sa probinsya nin Albay. Yan BBP yan sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Halin po dyan sa luwas.
Pagkata may report si Kwan, may report sa mga pag-iripata. Hello, good morning. Ano? Biglang nag-iinit sa panahon. Sa baga ni Jimmy, may namumong sama ng panahon. Pero pag nailing tagang slaves, tubod na ako. Pag nahiling mo na ako na oral daw na nakalong sleeves, iba na yan. Yo. Narapas ang kabugambiya. Rapado pala. Rapado. Pag-iwas sa rapado kang bugambilya. Pag ako nagti-t-shirt pa, okay pa yan. Pero kapag may nakalong sleeves, pwedeng tinamaan ang puro kan dahon kang bugambilya, kan tunog kang bugambilya. Mga tunog. Ano? Narapas na. Narapas na kita kisigid. Awin na, o sige na. Bye. Pag pirmin ako nakalong sleeves oral daw, narapas na kita kang kisigid, narapas na kita kipuon kan sa mood. Joe Marbien, good morning. Anong latest dyan? Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay na kuamang giraray na lokal na gobyerno kan malilipot ang ambulansya o patient transport vehicle na para sa banwaan kan malilipot hali sa Philippine Charity Sweepstakes Office matapos ang sobra sa 2 bulan na pagka-atraso kan pagkuha kay ni. Iniyan ipinahayag sa DCGB News ni Mayor Sinon Volante matapos na magpasiring siya duman sa Metro Manila kay Riba ang sarong driver nin ambulansya para pick up na itong PTV o Patient Transport Vehicle na talagang para sa banwaan kan malilipot. Magigiramdaman na 2 bulan na nakakalihis, pinag-release ang mga PTV ini sa malaylay na lokal na gobyerno sa bilog na nasyon. Alaga day nakuakan na malilipot so para sa sainda sa rason na kan panahon na ito nasa preventive suspension si Mayor Sinon Volante dahilan sa mga pinagplantar sa saya na mga reklamo. Daiman kay ito kuha si acting mayor, now vice mayor Jose Bolaños sa rason na susog sa saya, nagkapira naman sa ng aldaw, mabalik na sa pwesto matatapos na sa preventive suspension ni Mayor Sinon Volante, kaya mas maray na sa alkalde and daima nakapangaran sa saya sa pagresibikan na bihikulo kundi nakapangaran mismo kay Mayor Sinon Volante. Kan balo na kan alkalde na mag-contact kan siya magbalik digdi sa iyang pwesto matapos ang preventive suspension, pinagpalat siya kan PCSO schedule para makasabay ang iba pang day pa na claim na mga ambulansya sarabay na sa pag-release and kanakadisnal daw naresibikan na alkalde ka malilipot ang notisya na pwedeng nang kuahon itong PTV kung kaya tulos na puminasiring dumaan sa Metro Manila ang alkalde para pick up on ini asigno niyan anio na ang PTV sarong kadagdagan na bihikulo na magagamit kan lokal na gobyerno sa mga pag-responde sa mga emerhensya. Yan tabi, BP Henry, ang mga dagdag na informasyon, Joe Marbien, DCGB. Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Mataas na pader, pinapaligiran at ng mga mamahaling sasakyan. Mga bantay na laging bulong ng bulong, wala na pero marami ang nakabarong. Break it down, man. Walang butas ang bubong, mga platot ko. Break it down. Kilala ang tutong at ang kanin ay come on. Ang gatas na nasa kahon at kahit na hindi pasko sa lamesa ay may hamon. Ang sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay di Paita boy. tatagpuan ng tao na nagmamayari. Sige boy. Upuan at pag may pagkakatao'y pinag-aagaw. Pagkaraya boy. Naman hindi niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang sa ayaking sisigawan. Paita boy. Nganing makuamong hanap mo boy. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Thank you girl.
Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag karaman, mga tugang ngunya na pagkaaga sa Morning Hirit. Sabi ni Padeng Ray, nahadit nga niya ako pa di sa LPA. Good morning, Padeng Ray. Relax lang. Takaya tayo ni Padeng, ha? Kaya tayo niyo. Sabi sa ko ni nag-advise ako. Sabi sa ko ni Shara, ngaya, kung kaya mo man lang iwasan, gawin mo. So, may nag-text baga sa kuya, di ba? May nag-text sa kuya na listener ta. So, advice ni Shara eh. Kaya lang hindi mo ginawa. Kaya ngayon nangyari yon. Yeah. Dito si Padeng Ray. Mangyayari ngayon pa di sa LP. Relax lang pa di. Kaya ko ini pa di, ha? Kaya ko ini. Para po sa dagdag karaman ngunya na pag-aaga, si Misha Leron, Shara May Leron. Good morning, Sha. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na posible man pala na lalaki ang magbados. Oh? Yes, totoo yan. Oh. Alagad bako tao, kundi mga seahorse ang may weirdong abilidad na siring kaini. Sigun sa pag-aaral kan sarong Australian research team, ang mga male seahorse ang may espesyal na pouch sa indang lawas kung sa indig dipig bubugtak kan mga female seahorse ang sa indang egg cells asin duman inipiga fertilize asin ini-incubate kan male seahorse sagkod sa oras na sindaan mangaki. Alagad bako lang saro o duwa kundi sagkod sa 2,000 na baby seahorses ang kaya kaining mailuwal sa sarong pangaki. Truly amazing, di ba? Kaya kung may award para sa best dad sa kadagatan, siguradong gana na ang mga seahorse. Yan po, VP, ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw ning Biyernes. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Paningit sa Morning Hirit. Salamat, Shara May. Maringhanit siya sa seahorse ito, Ronald, ano? Kung sa tao siguro, may problema kita. Kaya may problema kita. Ika ngayon may problema kung sa tao ito. Good morning. Good morning, VP. Good morning, Onon. VP, good morning, Unon. Health tips sabi. Health tips? Opo. Ano da yan? Mag-download ka kay online real-time heart and BP monitor. Nata. Kaning pag may mga kahurong ka, nahihiling mo ang BP mo kumpira. So, nag-fluctuate adi. Gabi, gusto dapat, halimbawa pag kahurong mo si Alexis, ara mo ang BP mo. Iya di. Pag may piga-interview kang toxic, ara mo man ang BP mo. ara mo man ang BP mo. Iyong man ang gada di. Iyong. Maray. Dapat, igo Ha? ako. Igwa ka? O, pag ikaan kahurong ko, babao ng BP ko. Pag iba? Normal. Pero pag iba, depende sa reporter. Latosun ta kung salbatan. Punan mo ako dyan, Joker, ha? Depende sa tigdadangog mo. Mas magayon ito, nganing namumonitor. Ay, okay. Good. Very good. Igwa. So, yan, sa pindot lang sa cellphone. Baka igwa ka ang Oo. Mapabipi ka dumaan. Baka igwa ka ang pig-con lang sa cellphone, pigdudoon na lang. Finger printing, gararo ka. Ika yan eh. Igwa yan. Pero igwa mga aruga na app na Bluetooth. Aha. Okay, good. Hindi ka na ma-doon. Good advice. Bye-bye. Good morning. Sarawayon na lalaki inin. Iyo, bye-bye. Sarawayon ka. Okay. Bye-bye. Lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Salbata ng Joker na ni pagkagago na nasa isip ng lalaking ini na. Joshua Bino is on the line. Good morning, Josh. Good morning. May nakuha ka naman lamang na strategy niya na aga? Ha? Ano? Nawara eh. Hello? Ayan. Meron. Opo. Nakuha mo yung mga style? Ikaw, nakuha mo yung pinadala kong picture kahapon. Oo.
Ano ang masasabi mo doon? Ano ang masasabi mo? Okay naman. Nothing has changed. Walang pagbabago kahit anong man yung mangyari. Hindi magbabago ang sigaw ng puso. Hindi magbabago. Kanahiling ko ito, ang nga ko wala, kahit anong mangyari. Hindi kalma Henry M, hindi dapat ikaw magbago. Baka magbago. Sabi ni Henry M, simbag niya, okay, cool ka lang, Noy. Baka magbago ang apelyido niya. Relax ka lang, Noy, walang pagbabago. Ano mo ito? Kung baguhon kita. Kaya pagdaling mo na, kung ako nakalong sleeves oral daw. Maka, narapas na kita kaangki, kipurukan sigid o purukan, kaputan kan sa mohod. Mato mag-stick ka. Natusunta ka dyan. Actually, na-shock man ako ka ito, Mistisa? Pero as expected. Aram ko man. Curious na naman kayo si amigong Raul Calio. Curious na naman kayo si amigo sa PYC Enterprises. Dapat ang mga banat, gusto mong baguhin kita. Ano daw ngayon pag-uro ng kanduwag? Ano? Gusto mo ngayang baguhin kita. Baguhin ko ang apelyido mo. So ngayon baguhin ko ang apelyido mo? DCGP, Baretang Bareta. Awinda. Sige, go. Anong bareta? Good morning, DP. Good morning sa mga parantabay. So dagdag niya tong bareta, sisay daw na persona ang kakayanon, ang talong na 14 inches o kaya 36 centimeter. Ang talong na yan, sabi ni Henry, ang guminana duman sa Pinaka-Harvest 2025 sarong kompetisyon na pinag-organisar kan Municipal Agriculture Services Office o kaya MASO asin kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa pinagselebrar na Farmers Day kanakaaging aldaw. Ang pinakahalaba na talong na ilagay Henry na may sukol 36 cm o kaya 14 inches iyo ang pagsadiri ni Mr. Mac J. Cambi kan San Vicente Pequeño kan Daraga Albay. Matibay ni si Mac J. Mac J? Alabaw ng talong ni Mac J. The best okay. Ang nanggana, pinakahalabang sili, 18 cm. Pero so, itong talong na ito, pag sa diri ni, Mr. Mac J. Mac, taga sa'yo ni? San Vicente Pequeño. Anong ginibo niya naman talaga? Tami na laba ito? Maray ang bayukbo. Ipigbabayukbo talaga. Hindi pwedeng sagyan ito sa daga. Pwedeng iyo. Tang talong baga, haralipot mo sa ng tubukan, harababa ba? Iyan ang tunay na tambalot ko. Latosunta kang salbatada ka na. O sige. Sisi, may pinaghalabang sili. Ang pinaghalabang sili, 18 cm. 18 cm. Oo. Mirla Cambi. Mirla? San Vicente. Cambi. San Vicente. Okay. Pinakahalabang ampalaya. Pinaghalabang ampalaya? 94 cm dito. 94 cm. Kay Manilin Lorico, kan Barangay Banyadero. Ayos Pinakahalabang upo. Upo. 88 cm. Oo. Marife Marquez, kan Barangay Bigao. Yan baga na, kung kan upo, pigubulong baga yan. Yan na barok-kabok kang upo. Bulong sa? Ito ang maray na ibulong, itong barok, kikaro siya, iyang bibulong. Madali magpila. Madali magpila, buda may epekto dahil, naarog. Ano pa? Sitaw. 102.5 cm. Kay Marlene Inocencio. String beans? String beans yan? String beans. Okay. String beans. Marlene Inocencio, kan Barangay Banyadero. Oho. Pinakamabigat. Pinakamabigat na bulig kibatag. Yan, oo. 84.5 kilograms. Grabe. Kay Mavro Medalyar, kan San Vicente Pequeño. Pinakamabigat na papaya. Anong batag? Ano yun? So, kalibo? Okay. Pinakamabigat na papaya. 4.74 kilograms. 4.74, pinakamabigat Ang papayag pagsadiri ni Vinya Flores. Nisay? Vinya Flores.
Viña, Flores, kan Barangay Miisil. Pinakamabigat na kalabasa, Kalabasa. 7.30 kilograms. Marlin Lubete, San Vicente Pequeño. Pinakamabigat na langka, 25.9 kilograms. Kay Derek Suarez iyan, kan San Vicente Pequeño. Asin ang may pinakamabigat na kamote na may timbang 1.87 kilograms. Kamote ini ni Darwin Lopez kan Barangay Bigao. Pirang timbang kamote niya? 1.87. Siguro ando na kapiglihian niya ang pagtanom niya. Ano man paglihi kang kamote kung paano magdakulang unod? Pagbulanon, tiglulubog ang kunyan. Pagbulanon, may ang inot na minaalibang yung matanong ngayon ngunya na aga. Kung bulanon ngunya na aga, mataranong ngunya na aga, mga alas 3 maga, alas 4, may minatokad na inot duman sa bulod. May minatokad na inot duman sa bulod, tapos yung inot na minatanom, pipa ko niyan, piglihian niyan eh. Kamo sa lilihian niyan, kaya nadrakulaw ng unod. DCGP, Baretang Bareta. Kung halimbawa man, konektado po yan sa Darakulang Batak. Di ba? Ano ka ng paglihi kaya yan? Nagdakula ba ako sa bulod? Atisting mo na. Bako man ako sa naglihi. Ako sa naglihi, akong gana. Awin na, magkagaga. Sige. Ayan, Mr. Henry. Sige. Ang pinaka-harvest, katakot iyan kan Farmers Day Celebration, September 3, 2025, dyan sa Daraga Albay. Kasi man kaisipan yan? Kay ano yan, kay Municipal Agriculturist Melji Matosinho. Maray man na naisipan ni Sir. Madam. Madam ini, ay sorry. Melji. Kay Madam Melji. 4 years na yan meeting tigigibo araw ka na programa. Ang ano ako, paharalabaan, pagarabatan. Tama, pagarabatan asin paharalabaan. Magayon madam, ipadagos mo taban sa masunod na fiesta ginari sa Daraga. Yo, okay? Pahinga na kita. Okay. Dog, garawagan na agad. Iyan dito ang nagnagstorya. Yes, Wabino. Good morning, Ninong. Kagayon kan sounds mo. Napapanahon o garing turog pan mga buaya. Dahil ko. Tam. Good morning, Tabi Ihado. Good morning sa Indo Buda kay Ma'am Heidi. Ihado. Good morning. Hello? BP. Po. Ang nagalihit tabi, ang dapat na maglihit duman, sukabang. Aram ko tabian, mamundo ka. Aram mo yan? Yung aram ko yan. Totoo talaga yan. Pigigibo mo yan sa bulon talaga. Kansaraday pa kami. Kaya lang, bako na ko pwede. Saday ka pa ngayon. Dapat siguro lang na. Totoo ba Kay tutabi kan high school pa ako. May barakadahon akong paratanong kay kamote. Iyan ang nagturok sa kuya. Ata na. Kung ang parit. Wala akong talaga ang unod. Triangle yan. Triangle. Di ko aram ang scientific explanation kayan. Hindi ko aram kung may scientific basis yan. Pero ang pag-inot ka na titanong, triangle. Yan sa daga, mina-triangle. Sabi ni Joshua. So halaba ako natalong. Ano lang tigalubong kay to? Siguro, baka perno. Madulan ta ka dyan. Sige na. Perno kayo. Diba yung gaman? Bye-bye. Itong nakulang ko na, sa padarang ko lang mga ki Karabasa, daing madaog naman sa luluhon ko. Nata. Ito tabi, BP. Ang pisog pa sana kayo ito. Garo-arog kayo ning kamao ko kadrakula. Mas daw ang kang lulo ko. Ang pisog niya, pwede mong tanuman kay harong. Pag may duminakula pa dito, tamaan. Pasaday sa dangenoy ang karabasa mo tam, pasayong kuman ang kamuti ko. Sige. Mabarita na kita. Sus ko. Mabarita na kita. Barita po. Susunod na. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo.
Mag-iribahan kita. Alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin Baretang Agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa to pagtiripon ini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paniningmagan sana magsaro. Itagabos tiniripon ninyo sa pagkamo. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta.
Headlines mga tugang kan mga bareta, nagkapirang tinampo sa Legazpi City para mientras na isasarado para sa Ibalong Festival 2025 Street Dance Competition diyan hapon. Provincial Health Office nag-abiso sa publiko na magkonsulta sa pinakaharaning health facilities kung naglabto sa baha para iwasan ang leptospirosis. Sa lado nasyonal, PBBM o Presidente Bongbong Marcos dahil tutugutan na maging Indonesia ang Pilipinas dahil sa karidibukan kontra korupsyon. Pagbalo na 8 billion pesos firearms insertion sa DILG budget, investigaran kan Kamara de Representantes. Sa ibang nasyon, Russian President Vladimir Putin nagpahayag ng kagustuhan na makahuron si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa Business News, Department of Agriculture naghahanap ng solusyon sa pagitaas kan presyo ng sambalas o siling labuyo sa 800 pesos kada kilo. Health News, social media detox kontra sa pigaapod na doom scrolling, ipinaluwas kan mga eksperto. Mga tips, aramon. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Para mientras pong isasarado ang mga selected streets sa Legazpi City, magpuna laona adyan hapon para sa Ibalong Festival 2025 Street Dance Competition. Sa Traffic Advisory kang Legazpi City Traffic Management, pigabisuhan ang publiko na mapuon sa pagsarado. Ang tinampo alauna nin hapon hanggang alas 2 ang assembly, umantang alas 2 ang assembly time sa Villamor Subdivision, Barangay 18 Kabangan. Papasiring sa Rizal Street, Bank Row, pasiring sa Quezon Avenue, Embarcadero, pasiring sa Sawangan Park, sagkod sa Ibalong Park sa Barangay Puro. Eksaktong alas 6 ng hapon, pupunan ang parada na maagi sa nasabing lugar. Katakod kay nipig abisuhan ang mga motorista, asin biyahero na magkaigwan ng plano tanganing makalikay sa pagkapindyente kan mga biyahe lalo na dyan na hapon. Pinag-abisuhan kang Provincial Health Office ang publiko na magpakonsulta sa mga health practitioners kung na-expose sa baha. Tangani may bitaran ang leptospirosis. Ang abiso kan ahensya katakod kan impormasyon hali sa Department of Health kung ano ang dapat gibuhon. Tanganing may bitaran ang nasabing helang. Apera kay ni dagdag pa kan PHO na ang mga individual na may lugad kay puhan na magpahiling tulo sa doktor para sa posibleng antibiotic asin doxycycline prescription. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, mga inisyatibo kan Naval Forces Southern Luzon para sa komunidad. Pinagrekognisar kan Flag Officer in Command kan Philippine Navy. Uya pang detalye kay Angel Mustasa. Bid ni Philippine Navy Flag Officer in Command, Vice Admiral Ambrosio Espeleta PN, ang naging significanteng kontribusyon sa Naval Forces Southern Luzon sa mga residentes na nasa isla kan Calaguas Island sa Camarines Norte sa ginibunindang bayanihan mula sa karagatan sarong civil military operations ka nakaligis na Aldawa. Sa pagsilibar kan ika-48 taon na anibersaryo kan NAVFORSOL kan si Investor Honor Espeleta, sinabi kini na may kukonsidera na one of the best station ang NAVFORSOL dahil sa indang significanteng tabang na naitatao sa komunidad na sa sakupan. Sa nasabing aktibidad, nag-distribute ang NAVFORSOL ng mga food packs, wheelchairs, bagas, medical aid, water equipment, asin ang pagkakaigwan ng comfort room sa nasabing isla. Kasabay kini hinagyat ni Espeleta ang mga soldados sa NAVFORSOL na ipagpadagos ang siring ng mga inisyatibo para sa mapakusog ang koneksyon sa komunidad mientras na maygot na tigbabantayan ang kadagatan na sakop sa nasyon. Mga ragdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang siniguro kan Malacanang na day papabayaan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magresulta sa karedibukan ang mga hero protesta sa nasyon. Sigon kay Palace Officer Attorney Claire Castro, malinaw ang direktiba ni Presidente Marcos sa gabos na investigasyon sa anomaliyang flood control projects sa namaagi sa tamang proseso. Tangan na day magdaranin karedibukan. Tirawanin doon ni Castro na day dapat pagamiton ang salang informasyon para magkaraba ang dagit kan publiko. Sinabi niya ang investigasyon may kamautan na ibulgar ang totoo asin sigurohon na makakamtan kan na mamanuaan ng hustisya. Ipinag-ordin man kang presidente ang mga ahensya asin law enforcement units na sigurohon na karahayan o ang karahayan asin
asin dai magresulta sa ribok ang anuman na hiro protesta. Pahayag ini kan palasyo kasunod kang ginibong rally kan nagkaperang grupo sa compound kan mga diskaya asin binarabad nin dugi asin nag-vandalized pa sa gate. Mientras naginapo man nin mga lapa na gulayon ang mga pulis sa ampangan opisina kan Department of Public Works and Highway. Dagdag na report, hali sa luwas. Sangguni ang Pandalawigan Kanalbay, hagad sa gobyerno probinsyal Kanalbay, natawan nin giraray nin mga dokumento asin memo sa gabos na pagbabago sa Kapitolyo. Report kay Karen Ala. Ano man ang Nagprotesta ang mga militanteng grupo asin mga biktima nin pagbaha sa hampangkan St. Gerald Construction sa Pasig City, Kasudma. Tanganing ipahilingan sa indang dagit sa pigasabing mga anomaliyang flood control projects kan kumpanya. Binarabad din dugi kan mga relyestan opisina kan kumpanya nakagsadiri kan Pamilya Diskaya dahil sa dagit sa pigasabing anomaliyang proyekto na nagpalala sa epekto kan pagbaha sa nagkapin ng lugar. Apera sa paggapo nin dugi isprihan man nin tataramo na magnanakaw ang gate kay ni. Sigon sa Pasig City Police Station, posibleng hampangon kan mga nagprotestang nagapo nin dugi ang nagvandalize sa gate kan St. Gerald Construction ang kasong malicious mischief. Mantang sinabi ni Pasig City Chief of Police Hendrix Magaldan na may mga permit wara mapautob ang autoridad nin maximum tolerance alaga day dapat na pagpalapason ang mga insidenteng arog kan panggagapo nin dugi asin pagbabandalismo. Dagdag na mga bareta kasabay si Al Armario. Pig paplanohan ngunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi nagumibonin ordinansa na bawalon ang pagprenda nin ATM card kan mga for-peace beneficiaries. Yan ang nagluwas sa meeting kasudma kan CSWD DepEd asin ni Papa sampang ni Alcalde Hesiam Ismael. Painformasyon na ibang for-peace beneficiaries pagprenda ang ATM card sa mga parapaporsyento asin minsan igwapa nin middleman. Bawal ini, alagad mas rekomendado na may ordinansa ang syudad para mapadusahan na mabayular ka ni kasabay ang mga parapaporsyento. Kaya sabi ni Mayor Ismael, ipapaabot ini sa guniang palunsod para ibusol ang sarong ordinansa. Alarmario, DCGB. Pag-aadalan po kan kampo kan Pamilya Diskaya ang pagsangatin kaso kontra sa mga embelto na protesta na nagprotesta sa hampangkan St. Gerald Construction sa Pasig City. Sigon kay Attorney Cornelio Samaniego III, Legal Counsel kan Pamilya Diskaya na malinaw na suminobra sa diretsong pagpapahayag o hero protesta matapos ining nagprotesta sa bayolensya asin panraraot. Sinabi ni Samaniego na may diretso ang mga relyesta na magpahayag kan sinang gustong sabihon pero wala sinang poder na gumamit in bayolensya, pananakot, pagbalo na pagraot sa gate, spray painting sa parel asin gamit asin sa iba pang gamit o gate kan harong asin opisina. Mga tugang Pantaw Port sa Libon Albay, posibleng dahil na maka-operate sigon kay punong barangay Jopet Fernandez dahil tahababaw na ang kadagatan digdi.
o silted na ang dagat sa Pantao. Report kay Jimmy Nasalita. Dahil na talaga gayon makaka-operate ang Pantao Port sa Libon maski kan na panahon ni former Governor Brex Lagman nagkaigwanan in soft opening kan pier na ini. Sangunyan sa administrasyon ni Gobernador Noel Rosal ay palamang nin statement na ipinagpapaluwas ko na ang plano para digdi sa Pantao Port. Sa ibong nalado, sinabi man ni ABC Federation President Cap Jupit Fernandez kan Pantao na sangunyan dahilan saan mga bulod na nagpapararasay sa kadabis na may mga makusog na paguran gabos an direksyon sa mga pinagrarasay na porsyon kan na kadagaan kan na bulod, dagat an dalagan. Sangunyan hababaw na, silted na ang kadagatan sa Pantao kung kaya imposibleng maduungan na ini na mga barko sa pagsabing masadsad na sa tampi an mga ini kung kaya para rumarom kinakaipuan digdi ang disilting kabilang na sa mga sapa sinsalog sa kapalibutan kan Pantao. Kunda ini mariresolbiran mismong sentro kan Pantao parating babahaon sa kada bisigwanin mga makukusog na paguran. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB. Kinumpirmar kan tagapagtaram kan Kamara de Representantes na si Attorney Princess Abante na wala sa nasyon si Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Sa sarong press conference, hinapot ni Abante kung siko paliwanag may kinaraman sa o pinaghapot kung nasa NSICO asin may kinaraman sa naging pagbabago sa propestong 2025 national budget. Sigon kay Abante, nasa Amerika siko para sa medical treatment asin igwaining magkanganigo na travel documents. Pero dain niya aram kung kaso rin naghali asin no arin mabilta sa Pilipinas ang kongresista. Enot kay ni, nagpaluwas ng informasyon na pirming absent siko sa Kamara pon kan magbukas ang 20th Congress. Siya ang dating chairperson kan Appropriations Committee kang 19th Congress kaya naguguyod sa isyo kan insertion sa 2025 national budget asin pigkokonektar ang isyo sa flood control project. Iba pa niya tong mga bareta, blood donation drive kan daraga kasuhapo naging matrayumpo 51 ang nakapagdonar. Joshua Bino sa report. Uminabot sa 51 mga individual ang matrayumpong nakapagdonar ng dugo sa ginibong mobile blood donation drive kasuodma sa Daraga Covered Court sa munisipyo kan Daraga Albay. Ang blood donation drive na ini parte kan mga aktibidades para sa selebrasyon kan kapiestahan sa Daraga Albay in honor sa saindang patrona na si Nuestra Señora de la Porteria. Ang 51 mga blood donors na ini na matrayumpong nakapagdonar sa nasabi ng programa kasuhapon susog sa pahayag ni Dr. Edna Freyatan, ang Municipal Health Officer kan na munisipyo. Ang mga ini nag-aagi sa screening bago makapagdonar kan sa indang dugo. Pigihiling kung normal ang blood pressure, kung normal ang blood count asin na iba pa. Bago sinda umatubutan na makapagdonar kan sa indang dugo. Susog sa pahayag ni Dr. Ratan, mga nakolektang dugo na ini, iyo napapadaman man sa blood center kan na Bicol Region, partikular na sa Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory na pinamamayon man ni Dr. Alan Locanyas. Kung kaya katakod kay ni, nagpapasalamat si Dr. Edna Freyatan, magin man si Mayor Victor Perete sa naging pakikisumaro kan mga blood donors na ini kaso udma sa pagsabi na dugo na pinagdonar nila iyo ang dakula ng tabang para makadugtong buhay sa mga nangaipong pasyente. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCTV. Igahanda na po kan House Committee on Public Order and Safety ang gigibuho na investigasyon may kinaraman sa 8 billion pesos na pagbalong ilaog sa 2026 budget kan Department of the Interior and Local Government o DILG na pambakalin mga badil asin bala para sa Philippine National Police o PNP.
Sigon kay Committee Chairman asin Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano, nan aksyon kan committee kasabay o kasimbagan sa formal na kahagadan ni Manila 6th District Representative Benny Abante na investigaran ang nasabing isyo. Pinagunambitan man ang paglakop sa social media na surat kan DILG Secretary John Vic Rimulya gikan sa PNP na naghihirit nin 8 billion pesos na insertion sa budget para sa pagbakal nin 800,000 na pidaso na standardized assault rifles. Pigasabing dinala ang surat nin Sarong Adrian Sanares na pigasabing aki ni DILG Undersecretary for Peace and Order Nestor Sanares kay dating PNP Chief General Nicolas Torre III. Pero dahil ini pinirmahan ni Torre sa pigasabing iyong man ini ang rason kan pagsipa sa pwesto. Sinabi ni Abante na sa nasabing lakdang suhay sa procurement law as in Republic Act 6975 na basihan kan pagmukna kan Philippine National Police. Dagdag mga tugang na mga bareta hali po dyan sa luwas. Pagtugdok nin Bureau of Fire Protection Substation sa Plan Barangay Cantabaco, pig-aasikaso na. Detalye kay Jomar Biel. Posibleng mapuna na ang planong pagtugdok nin substation para sa Bureau of Fire Protection Cantabaco City sa na magsiservice sa upper o upland barangays kan syudad. Ini matapos na magkondusir na nin pag-inspection sa site kung saan ini posibleng ibugtak sa Purok 1 Barangay San Antonio, Tabaco City ang mga personahes kan City Engineering Office kan Tabaco City. Apwer kan Bureau of Fire Protection Substation, itutugdok man sa naunang bitan na lugar ang satellite office naman kan City Disaster Risk Reduction Management Office. Ang naunang bitan na proyekto, iyo ang sa mga prioridad ni Kongresista Crisel Lagman kan siya alkalde pa kan syudad kan Tabaco, asin in-identify man ining top priority sa natatapos pa sa ng Comprehensive Development Plan Executive Legislative Agenda o CDPLA kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Yang report, Jomar Bien, DCG. Ibinulgar kan DTI sa pagi ni Secretary Cristina Roque na mas dakol pang opisyal kang attached agency kaini sa Philippine Contractors Accreditation Board o PICAB ang piglaoman na ma-resign sa pwesto sa mga masunod na daw. Ini kasunod kan paglusod sa pwesto kan Executive Director kan Board na si Herbert Matienzo asin duwa pang miyembro. Ang paglimiter sa pwesto kan PICAB officials nangyari sa taho kan kontrobersiya kan pigasabing anomalya sa flood control projects kan gobyerno. Sigon kay Secretary Roque, tulos na naging epektibo ang paghali sa pwesto kan mga ini. Nakatalaan man ni anunsyo ni si Secretary Roque ang pagtukaw kan officer in charge kan PICAB kay bahan na ang duwang iba pa. Mantang nangako man ang DTI na iluluwas ninda ang bilog na listahan kan mga kumpanya na mawaranin lisensya. Kasabay kay ini pigigibong komprehensibong investigasyon ang mga anomaliyang may kinaraman sa akreditasyon kan mga contractors. Sangon yan pig-revoke na kan PICAB ang lisensya kan siyam na construction firm na tagsadiri o kontrolado kan kontraktor na si Sara Diskaya. Masunod ang iba pang mga bareta makalipas lang kay ni GB News Express GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron
Enterprises Peña Building, Rizal Street, corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces! Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:41 in morning. Padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta. Nagpahayag po si Russian President Vladimir Putin nin kahandaan na makahampang na personal si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Ini kasunod kan pag-inganya ni US President Donald Trump na dapat magkaigwanin paghuroron ang duwa. Sigon kay Putin, handa niyang akoon si Zelensky na magbisita sa Moscow. Piglinaw kainin daino arin man niya pigbabaliwala ang paghuroron ninda ni Zelensky, pero ang solamenteng piggo-question niya yung punto kon nasabing pagtiripon. Enot kainin nagkaigwan ng paghuroron si Trump asin Putin kung saan pigusulong kan US President na dapat gibuhon na ang paghuroron kanganing magkaigwanin ng katrangkiluhan sa ambos lados. Negosyo time mga tugang sa GB News Express. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes. Business News. Suminakat po sagod sa 800 pesos kada kilo ang presyo nin sambalas o siling labuyo sa Metro Manila sa tahokan pagbuon kan beer months. Sigon sa Department of Agriculture, sigon sa bantay presyo kan DA as of September 3, nagitaas nin marhay ang presyo gikan sa 350 per kilo kang Hulyo 25 asin 550 per kilo kan Agosto 15. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na naghahanap na ang ahensya nin alternatibong supply source sa tahaw kan padagos na pagbaba nin production kaini dahil sa pag-uran. Dadag pa niya na pigadala naman kan DA ang posibleng pagkuhaan nin supply nin mga lugar na day masyadong pig-uran arog kan Visaya sa Sin Mindanao tanganing maipasar sa rehiyon ang halangkaw na demand. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Aramon ta daw ang mga tips may kinaraman sa social media detox. Napigapon na doom scrolling. Good morning, Paring Mar. Go ahead. Good morning, Bibi. Minsan, na mamalisya na sobrang nakitang apektado ka na hiling at sinababasa sa social media. Dahil di sinabi ka mga eksperto sa salud na importante man ang detox gikan sa pigapod na doom scrolling o daing katapusan na pag-scrollin mga mararaot na bareta. Sigon sa mga health experts, magayon na po na nini sa pagpautob ng digital curfew o oras kuno arin daing na dapat pigagamit ang cellphone. Marahay man kung gumamit nin built-in time limit feature sa apps o paramentas na i-uninstall ang mga pirming pig-scrollan. Bilang alternatibo balo ng offline activities arog kan paglakaw-lakaw, pag-ehersisyo, pag-atindir sa social gatherings o simpleng pagkikipag-uron sa amigo o amiga. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, dumang kita kay Miss Alexis Rivar sa Kamugtakan Kampanahon. Opo, para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, nganyang petsa 5 ng Setyembre, araw ng Biyernes, ang Bicol Region ay makakaranas ng mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol dulot niya nitong southwest monsoon or ang paros kang habagat. So, nabanggit niyo nga po na yan medyo
mauran ngunyan. So araw gaini ang expected tang weather situation ngunyan na aldaw at gayon pa man ay wala man kitang tiga monitor na bagong low pressure area or bagyo. Pero expected pa rin natin na yan may mga pag-uuran lalo na po sa bandang hapon. Mali sa ating temperatura ngunyang aldaw, inaasahan natin na posibleng umabot ng 26 to 31 degrees Celsius. Particular na dito sa probinsya ng Albay. Bali, yun po ang ating weather forecast. Yun po si Alexis Redivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Thank you, Miss Alexis. Yan po ang detalyes kan mga darakulang Bareta Canaldao. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Sa News Base, kasabay si Jenny Balyaran. Nicolan Gloriane, kasabay po ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtiriko nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripon ninyo sa Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumuguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Lagi na tahalo nung tamo na yung pigkaong kunakuan. Sinap ng balingoy. Nagdadangog kamo sa DCGB.
Always number 1, always at your service. Ang mga helang kang atay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang na darayan kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mogmang atay. Kay puan po na sabayan ng protection Liver Aid Selimarin Capsule. Ang Liver Aid Selimarin Capsule para po sa salud asin protection kang atay. Ini po may Selimarin na halis sa herb natural kaya ligtas ang Selimarin kang Liver Aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Natural daw na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. Kaya may bisyo ka man wala. Mahilig ka man uminom o dahil. Mas maray na isabay ang Liver Aid Selimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Selimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. I know you want me. Basta Morning, Henry M. I know you want me. Basta Radyo, GB. You know I want you. Maramo ta daw mga tugang ang mga pangyari po dyan sa satuyang palibot. Baretang Mga balitang kahindik-hindik, balitang kagilagilalas, mga balitang nakakarimarim. Ito po ang balitang kulalap ni Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Si Isay daw po ini. Joshua. Kuha. Good morning. Good morning. Good morning. At naka-off ang mic mo. Ay, sandali. Paano ka pinudukaan ko uning picture na pinadara mo? Wow. Na ako ay nalilito. Parang may mga pagbabago sa galaw ng mundo. Excuse me po. Good morning, dito kay Dr. Edna Freyatan. Dr. Edna Freyatan. Edna Freyatan. Aha. So sa munisipyo ko talaga ni? Opo. Sa Municipal Health Officer? Ang tugod sa kuya, ako ngayon si Henry M. Nagpapasurvey kung pwede na ang Mr. M. Ako ngayon, tugot. Tugot siya lang ang ngaran ko sa radyo. Mr. M na lang ade. Opo. Para bagong identity naman Mr. M. Palitan ta ng apelyido tadi. Mr. M. Pwede? Ako? Good morning po, doktora. Ang palitan mo, sa apelyido ka sinig ko sa ibang picture. Sarap. Parang ayaw ko talaga. Grabo ko. Salbata na nakigkig lamang. Parang ayaw, pero parang ayaw ko, parang gusto ko. Parang ayaw ko Okay, ano na? Oha. Sisay daw ini. Na. Opisyal. Sa sarong opisina ni gobyerno. Halangkaw ang katungdan kay ni sa opisina. Kaya daapalan kung ano talaga ang gigusto kay ni. Maski alanganin, iyo ang nasusunod. Ay ba man siya, no? Ang style kay ni Pai, kung sisay man ang gusto ng posisyon o kaya naman promosyon, dapat ining mag-agi mo na sa iya. Hihagada ni Pai, nin sarong banggi, para makipag-date. Garimay aram ako kaan Garimay aram ako kaan. Kilala mo? Garimay de ko aram ko ako sa naistoryahan o ako sa nag-istorya sa iya. Di ko aram
kung may naistoryahan ako o may nag-istorya sa kuya. Baka may nag-istorya sa'yo mo. Pero, i-recall ko, taon. Maraming ko to, kung may nag-istorya ako o naistoryahan niya ako. Gary, sige. Pag may baguhan, Daddy P, na bagong pandok para sa iya, Oo. lalo na kung magayon-gayon, Oo. diyo dang nagkakasibot-sibot ining sipay. Pero ngaya grabe pirmi ang gulo-gulo, kanlapad ang naimi. Oo. Mahilig sa mga baby girl. I-promote, kapag may promotion pala, may kondisyon. May kondisyon. Oo. Ngunyan. Ang sisay man na makursunadahan, Oo. aagdahon na makapag-date sa iya Para sa gustong posisyon. Para sa gustong posisyon? Oo. Posisyon saan? Sa opisina. Sige, klaro mo, Tulos. Garo ngaya talagang matindi na ang namamatian ni Pai. Ang problema, may ibang napaparong ang mga pag-iriba. Oo. Garo ngaya ining si Pai, duplikara. Iyo talaga? Kilala mo siya? Parang. Sort of. Ganito talaga may naistoryahan ako o inistoryahan ako ka ana. Pag-recall ko siya sa ako nag-istorya o siya naistoryahan ko. Maski pala lalaki. Gari ngaya duplikara. Okay. Maski ngaya lalaki, lalo kung maray ang tindog buda, medyo may pagkamaskulado. Pagkaagda. Maring nga, ako nagparapahiling sa iya. Kanigo. Oh. Diyan man niya si Pai. Oo. Wara na ning pipili. Dagiton BP ang iba. Kaya palan ngayon ang iba, sagkod mo niyan single. Tay ka palan, pirmi ang nakakagulpi. Magbabayi man, kilalaki. Oo. Buhay sa naman niya ni Ayapay. Bata dyan, kanakul dyan kan may itsura. Iyo mo ka? Sa opisinang yan. Namalisyahan ko man. Ha? Namalisyahan ko man. Ako na, gari gusto ko magparadiyan. Parang nga sa ibang mga maitsura, napaduman sa radyo. Ay, nako. Laway sa naman nga ni Kayapay. Oo. Pero kaman niya priming sisibot, buda mauubusan. Buda ngayon to, saro-saro sana. Iyo, gana ka dyan talaga ako eh. Sugabos naman sa nangyay sa imo. Oo. Akapod niya kayan, heart control. Heart control? Pero sa pala, wala tuwa di. Wala to ang kalig. Gari maray man na practice yan. Dahil ka mamalisyan. Dahil ka mamalisyan, wala to. Lalaki, babae. Dahil ka mabansaga na babaero. Dahil ka mabansagan kilalakero. Ano yun eh? Gari maray man yan. Pag ginansagan kang babaero, pwede kang magnigar. Pwede kang manigar. Pag ginansagan kang lalakero, pwede kang magnigar man. Tama man. May nakataramkan sa kuya talaga na. Sige, okay. May ideya ako. Tama daw sa nasa isip ko. Feeling ko iyo. Ha? Feeling ko iyo. Gari tama sa nasa inda. Hindi ko lang alam kung tama ang nasa puso mo. Doon tayo nagkakagulo eh. Si Lolo Jose ay matanda na. Mahal ko siya. Si Lolo Jose. Si Lolo ay laos na. Salbatan na karunan na. Kanta mo yan. Okay na ta. Alas 7 na mamaw na kita kay Chamelgs. Iyo po. Baka lamang may gulay duman na kalunggay. Kung may gulay lamang duman na ampalaya o kangkong o papaya. Pati si Milks na intriga na.
Yungan. Pati si Cham, kichismis na. Peling mo sa picture? Pwede ko. Ganing maugma siya? Peling mo. Opo. Okay. Siya ang magtimbang kung bagay. Selling ko. Sasabihin niyang mali. Oh, sige. Uha! Siguro. Joshua. Si Lolo Jose. Ay, Baretang kulalapnit. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Chamel, sanda mo na tabi dyan. So, half price lang Chamel tabi half price lang buda sa Ronggulay. Sanda mo na tabi. Dadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright! Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. Gayon? You do something to Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Sa pangaran kan bilog na tropa, di pang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M sa programang Morning Hearing. Masunod na po si News Director Mar de la Cruz, asin po ang sexing Jasmine Balolo. Salamat, goodbye. Maray na aga. I love you all. Mabuhay. making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiya.